byukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe. hari impamvu igenera guca bugufi nkaririmba indirimbo zishimye. wankomereje umutima ucitse intege wumvishe gusenga kwijwi ryanje. byukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe. hari impamvu igenera guca bugufi nkaririmba indirimbo zishimye. wankomereje umutima ucitse intege wumvishe gusenga kwijwi. byukuri umutima wanjye urabyemeza ko wera ni wowe. wera ni wowe. Haleluya. Muhemu yera, muhemu yera, muhemu yera, muhemu yera uganza umwana w'umuntu, muhemu yera utegeke. Haleluya. acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu watusimange, watu nene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu. Tutaendelea kumfuata Yesu. Shetani alijaribu kuwaua ndugu zetu, karibu ndoa nyingi amevuruga mitaji, akizania ya kwamba tutamwacha Yesu. Kumbe imani yetu iko kwenye kipimo, japo kuna vikwazo, majaribu na mateso. Shetani anatutega hapa kutuangusha, lakini Emanueli ni mshindi wa yote. Hivyo tunasema tutasonga mbele. Shetani alijaribu kuwaua ndugu zetu, karibu ndoa nyingi amevuruga mitaji, akizania ya kwamba tutamwacha Yesu. Kumbe imani yetu iko kwenye kipimo, japo kuna vikwazo, majaribu na mateso. Shetani anatutega apate kutuangusha, lakini Emanueli tutasonga mbele. Tuinue mikono yetu. Haleluya. Tutasonga mbele. Winushire moya ndirimbo twaririmba. Unakuwa vipimo, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Usinungunike kujaribiwa wako, jua imani yetu
mushyiremo ya ndirimbo twaririmba ahandi pa tuzamura icyubahiro. Bwana asifiwe. Amen, amen. Mwebwe nimwe mwanyigishe gutera haleluya. Msiniangushe. Hallelujah. Msiniangushe. Esther
cyometswe tuzamura icyubahiro cy'Imana. Hallelujah! Hallelujah! Barikiwe sana. Shyiramo agasebeni gato. Nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata akili za watu? Wewe umeleta bala, umeingia makanisani, umekamata wababa, wanabaka watoto wao, umekamata vijana, umewatwika ulevi, bila kusahau kina mama, vikao vya masengenyo. Sasa nimechosha yako, ewe shetani, nipishe nipite. Sikia, hebu kumbuka miaka 2000 iliyopita zamani, Yesu aliposhuka kuzimu, akakunyang'anya ufunguo, funguo wa mamlaka. Na sasa nimechoshwa na mambo yako, ewe shetani, nipishe nipite. Hebu nipishe nipite, ninachelewa njiani. Yesu yu karibu kurudi kulichukua kanisa. Mambo unayoyaleta yote yamepitwa na wakati. Wewe ulimwasi Mungu, nipishe nipite. Uliwadanganya Adamu na Eva, sogea nipite. Dunia hii imeharibika kwa ujanja wako. Ewe shetani unalaaniwa, mwenyezi wa kuzimu. Baba, nipishe nipite. Wewe ulimwasi Mungu, nipishe nipite. Uliwadanganya Adamu na Eva, sogea nipite. Dunia nzima imeharibika kwa ujanja wako. Ewe shetani mwenyezi wa kuzimu. Sasa Nipishe nipite. Indirimbo mwoyumva? Indirimbo muko murayumva? Indirimbo. Hebu nipishe nipite, ninachelewa njiani. Yesu yu karibu kurudi kulichukua kanisa. Mambo unayoyaleta yote yamepitwa na wakati. Una ujanja. Hebu kumbuka miaka 2000 iliyopita zamani, Yesu aliposhuka kuzimu, akakunyang'anya ufunguo, funguo wa mamlaka. Na sasa nimechoshwa na mambo yako, ewe shetani. wewe ulimwasi Mungu, nipishe nipite. Uliwadanganya Adamu na Eva, sogea nipite. Dunia nzima imeharibika kwa ujanja wako. Ewe shetani umelaaniwa, mwenyezi wa kuzimu. Sasa
amashyi menshi. Bwana asifiwe. Tuweze Yesu icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Hari ahantu yazamutse nanje ndavuga ngo reka mpime kuzamuka numve ko ijwi ryanje naryo rigerayo. Nama namiriza kabisa ndamiriza riraheka pi. Ariko ndavuga ngo iyo mba nifite mikrofone nanje riba ryumvikanye. Bwana asifiwe. Gerardine yararimbye aravuga ngo iza ansira ndayishimiye. Aravuga ngo izaduhemba iyo mana izaduhemba. Nitwakora neza izaduhemba. Bwana asifiwe sana. Turuzi uko nguko uvuye gukora. Ni umurimo wahawe. Imana izawuguhembera. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akandi kantu natekereje Imana iguha umugisha nko kutaje nijoro. Iyo uza nijoro mugahura na Mbabazi nabamusuka ukuntu bariko bagira nijoro ibintu biba byarabaye ibindi. Uko Imana yari yamubitse waze muri aka kagoroba kandi ko ndabona bigiye kubera nabyo bigiye kuba nkaveye sinzi ko ndabebe gukuntu tuza kubijera. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngwino nawe wa ubanze utangire kwa kundi uzugi ko kino gitaramo kimeze neza simbabona namwe niba jewe ni bene kiza nkunda kitonze kitarimo babitokeza uko nikoza namakunda mu gitaramo. Bwana asifiwe sana. Musu kwa kundi utangira witonze nurangiza ndakubwira uko tuza ushiramo abayumbe. Eko abayumbe nibaze muze nibaze tu muze edi Wabe